rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ngan au subscribe like share ngai kerita nya tinggal ila. Aaa tu aku datai baru nampung cherita Jan enggau Mengga tu. Ka sekali tu aku deka nampung iya ba tusun ti ke 13. Nyadi Ajan baru udah bemimpi betemu enggau Keling. Alai Keling madah ka pengawa dikereja iya salah bendar. Laban Keling enda siga udah ngajar iya dah. Enda ngasuh iya ngayau lebuh maya orang nya ngetau. Tang Ajan mega ngelaban jaku Keling nya tadi. Kai nama iya ke ngayau nya laban iya nya bangat kelalu ransing endar ati iya lebuh ke ngayap ngagai limau anak dara nabau. Iya madah kediri ka jadi enggau limau tang limau madah kediri en tadi enda ga iya madah kediri enggai. Tang iya madah nya never jadi petua jan begulai diri menyadi begulai makai segulai. Pia deka limau nganu iya nya utai ke enggai ngasuh. Ati ajan tu tadi bangat tusah enda ria. Tambah mega limau tu nyebut lelaki ke diniat iya nya orang ke ulih ngeruntuh ka kasau panggau endur orang ngitang antu pala. Reti jaku limau nya tadi sigi dituju ke iya ngagai ajan. Iya ku iya nya alai ajan tu tadi balat nehar iya nya ngeransi. Nya kebuah iya nya lalu ngayau. Ngayau kediri nadai mai orang mengga enda dibai iya. Tak iya kediri. Nya alai iya nya kita udah ninga ne besatup enggau bala junan ke deka mansang ngayau ngagai rumah sida iya lalu iya pan ka mansang ngayau kian tak besatup ba darung ke dalam bendar dia sida semua besatup. Nya alai lebuh ke bebunuh nya tadi mayuh bala kantu mati. Pala ke ulih nya tadi lalu danjung iya ngagai rumah nabau kian. Lalu deleka ke deruai dia menya kini. Nyadi iya lalu madah kediri mupuk ngagai limau enda ibuh enggau orang ngintu antu pala ke ulih inya tadi. Enda nemu berapa puluh igi ini tang mayuh. Nya alai ari nya tadi nya iya ke bemimpi betemu enggau Keling lebuh iya ke pulai ngagai langkau dampa sida mindai tai ngagai bilik iya empu. Laban ne iya nyadi atu nya inya udah nampung rumah usin deh. Ajan ngan mengga tu tadi. Pulai iya orang nadai nemu pemulai iya. Iya nya tadi tak gali ba panggau iya empu deruai. Nya ka betemu bemimpi betemu enggau Keling. Keling ke madah ke iya pengawa ke dikereja ajan nya tadi salah endar ku iya. Ti beketu aja nuan kami ambi tengah hari pegila nuan ka parai. Pia ku jaku Keling anu iya. Laban enggai ke orang nya nyau abis da bunuh nuan ila. Nuan atau enda da ambi. Pia ku Keling madah ke ajan. Bedau nyaut ajan tadi Keling enda sigi udah lesap ari mata iya. Iya perlu tani. Nyadi. Udah nya tadi iya perlu ngerak menga enggau indai iya. Nyau ninga rita nya tadi ninga mimpi iya nya dia deh seduai mindai nya tadi penyu nyabak. Sida menyanak pan lalu udah nya tadi lalu berandau semalam malam-malam nya nyentuk ke pagi. Ajan bendar amat ngajar ngajar menyadi iya mega tadi semua macam pengawa ke dikereja anak lelaki. Nya, tu aku udah nadai. Nuan memengga tekarap ka aku nganti aku ngereja pengawa di menua tu. Nuan meh nyadi ketuai kitai di menua tu. Bayak nya maya nyamai tauka maya pedis. Nya alai berengkah ari sehari tu nuan enda tau enda nyendia kediri nyaga rumah kitai tu enggau sida iya nabau dili din. Laban junan tu sebarang maya iya datai ngalah ke rumah kitai. Lalu siti agi utai ke asuh ku kereja nuan iya nya nuan enda tau enda ngambi pala apai tua ba rumah Junan din. Tang nuan nya anang enda bejimat ga dikin laban Junan tu orang kering neh. Iya mayuh pungka laki iya mayuh menu sabung ke kering sereta andal nya alai nuan enda tau enda nuan napi semua utai nya tadi. Pia ku tudah ajan tu tadi ngajar tudah mengga. Mengga nadai munyi nadai nyaut seleka mukut nadai malas seleka beras munyi ku jaku orang. Tang mending ku utai ke disebut aka inya tadi. Mengga enggau indai iya endang sama enda mengkeretik. Nyadi tudah indai ajan Endang semampai bekerenyui meh ai mata tudah tuai labuh ngenang anak iya ajan ke deka mati tengah hari nampun hari sehari nya lagi. Hari penyu tawas ajan lalu ngasuh orang nya betesau sekayu rumah. Iya perlu ngasuh orang nya tadi bepadah ngagai rumah aya iya nabau. Lebuh orang ninga rita ajan bangat ngenyelai nya dah. Dia diorang ka semak menua nya dia sampal magang datai. Lebih agi ka tudah limau. Nya meh mensia tadi nyau nadai ngetu ke bukai ke hari ili hari ulu kenu ku jerita. Orang ke berimbai enggau sida dia ba genturung mua nya dia semua datai magang-magang ninga rita ajan nya tadi. Penuh rumah sida usin laban orang. Nya alai ajan perlu begari bengepan chukup pemanah baka ke deka nurun ngabang pendiau ajan tu tadi. Udah iya tembu begari nya baru iya mansut kediri ke ruai tak kenyit orang meda ajan tadi nyau baka ke deka nurun ngayau. Semua perengka ke dikena iya ngayau dipasuk ke iya magang-magang. Datai deruai ajan pelalu ngali kediri. Maya nya limau palu niki mega. Au sereta iya meda ajan ngali kediri dia limau palu entatak belanda ngagai ajan sereta lalu merap iya enggau sabar-sabar. Ari maya nya. Baru tengan iti mata panas. Urung iya pukul sepuluh ti baka jam kitai ke diatu kini. Nyadi orang ke datai ka meda ajan tu ke mati ku jaku kiya tadi nyau penuh nyau bepajak orang ba ruai ajan dia tadi. Sida iya. Ukai semina ka meda iya ke mati nya tang pia mega ka ninga ke jaku ajar iya ka ditinggal ke iya sebedau iya nya tadi mutus ke seput iya. Iya mega lalu bejaku ngajar limau. Ninga jaku ajar nya tadi dia limau nya balat agi nyabak iya. Iya endang chukup nganta nurun ari rumah deka meda ajan ke mati tengah hari nampun nya lagi. Lebuh ke nyabak nya tadi dia mayuh meh utai disebut dikenang limau tu dalam leka sabak iya. Nya meh orang ko jerita dinga bekesirut magang sinu ati deka ditinggal ka ajan. Mati tengah hari nyentuk nya lagi. Nya alai ditu kitai ngenang sekeda ari leka sabak limau lebuh iya ke nunga ajan gali gegaring deruai nya tadi. Iya nyabak meh kenu endu limau dia insak temepak ensing buai kelubang. Nyau nyabak dedui madah kediri bala tusah ati ditinggal ka pesina lama sulu ati. Danjan napat ka bulan mati nyengai ari pulai ngagai menua orang di Panggau Libau ke gegiau nadai nenyang. Au deh nya limau perlu sebana kenu iya. Nai nyau menua najan wai bangat ninggal ka aku enda madah. Lesi menuan sulu ati nadai memunyi angkat mindah. Kempang menuan igat bujang ninga ka aku siku seorang enda ingat jaku semaya dulu ngenang semaya tua balang. Nyau teberumpang aku baka tanchang anau patah. Nama penyadi aku diajar ambai wai ditinggal ke nuan idup beraie. Asa ngapa diau sunyi. Nadai orang enggau aku begagai betundi bejaku sambil rami ngapus ke hari nyentuk ke petang. Sapa ke enggau aku ketawa nyelekai dila ajan wai. Duduk ba tikai pakan melintang. Sapa ke enggau aku turun ke umai dihila ajan wai nimpai serarai tunggul tebang. Ti beketu asa meh aku tu ajan ingat ke jaku tua suba laban di nyau lesi bebadi laya laya lela ninga ke bangkit. Bunga lenga. Kasih sayau meh madu iya lenyau ngapa. Enda dinsap lalu lela lenyau midang. Lapa nuan bangat beguai diajan sulu ai. Ninga ka aku beraie di ati tangkai kamai. Mamau diau merampau enggai makai. Tu nuan udah lenyau deh. Nadai ila enggau aku betiu ke jaku berandau ngapus ke lemai. Nadai enggau aku belaya sambil begagai. Ni enda sunyi dah pengidup aku tu ila diambai ati. Idup beraie asa deka begulai. Enti tak tasai tu nyamai ga aku tu tadi nitih ke nuan lesi bebadi layar sulai. Enti aku tak enggai mati ketegal tusah merampau asai tu. Isa aku ila begiga ke temuda sebelah temawai. Dian meh aku ila mayuh dian urat tubai. Ke tau munuh nyawa kitai awak ke sulai laya midang. Idup nadai maku guna laban nuan ke sigi dikarap ka aku nyau lesi bebadi laya sulai. Nadai ngimbai aku tinduk deretuk papan dekai. Nadai ngimbit aku singit tinduk berimbai. Nadai bayam tubuh ganggam aku. Ditandan bau landai. Nadai gawa ka aku tinduk ari pun lemai nyentuk ke siang. Ti baka tu sapa meh ke enggau aku ke bapung lalu kulu kili deh wai. Anyut kili anyut kulu besundang luntang. Sapa ke enggau aku beluma lumbi da ajan wai besuar kaki betanam tunsang. Pia meh ku jaku sebana endu dara limau nya tadi lebuh iya ke nyabak nunga ajan ke agi garing-garing dia. Tah nemu iya udah ngapus ke seput iya ke nemu bedau kitai lagi kitai ninga ke cherita tu ku Ujang Riau. Au pemayuh orang ke datai nyau. Enda nemu agi kenu mensia. Nya ku jerita nya baka ke niri ke gawai besai rumah usin maya nya pak mayuh orang. Ruai penuh tanju penuh da tanah pan bisi orang ka. Ajan tu mengkang gali bejur-bejur ba tengah ruai dikelingi orang mayuh lebih agi indai enggau mengga. Sama bela sinu magang sida dia tadi ku jerita lebih agi sida ke udah ninga sabak endu limau ke serebana ditinggal ka ajan nya tadi. Orang bangat sinu ke iya laban iya nya bangat ditemu orang berani iya ga kering iya ga sigat. Iya sigi nadai mensia da menua nya baka ajan tu ku cherita deh. Laban ku udah dipangguh udah dikambuh orang da Panggau Libau din. Nya alai sida serumah tentu berasai balat puang sereta enda nyamai da tinggal ke iya lebih agi baka sida kerumpas selalu enggau iya mindah kin kitu ke tanah. Enda berasai hari panyu deka tengah hari. Tengah hari nampun. Nya maya iya ajan tu ka dambi orang ke panggau. Ajan nyau nemu maya iya ke ninggal ke sida iya tadi nyau semak endar. Nya alai iya nya tadi lalu ngelalau sida iya awak ke sida iya nemu pengangkat iya ke dambi orang ngagai menua Panggau kin. Ari nya tadi dia iya lalu bejaku tu. Nyau maku tu limau mati maku tu nyelai hari danjan nyelai bulan. Badu meh tua bepeda ti enda dalam mimpi. Ti enda ketegal jaku nuan ke meransang aku tentu aku bedau mati. Tu mutai ke deka enggai ka aku suba neh. Laban ne sigi pantang aku ari padah apai aku keling. Aku endang sigi enda dasuh iya ngayau lebuh maya orang tau. Enti nuan nadai mansut ke jaku nya suba nadai meransang aku enda ku nurun nyalai. Aku tu pulai ke Panggau Libau dambi sida apai ku Keling. Nuan limau anak enda bejimat nuan nyaga diri. Jaga manah-manah ke diri nuan empu. Pia ko aja ne bejaku. Iya meh apus jaku nya tadi. Hari pan betul-betul tengah hari nyampun. Ajan perlu manjung tiga kali. Hari perlu ujan nyala bekeberai. Iya perlu madah kediri mati sereta lalu madam ke seput iya. Nya murang mayuh tadi. Nyau bekerauh kenu orang nyabak ke ajan tu tadi. Laban iya nyau nadai seput agi peda sida. Endang amat mati meh iya nya. Nyau nadai da dinga utai bukai sekayu rumah sida usin nya tadi. Jamah sabak orang. Limau, indai ajan sereta enggau mengga nyau merap pemerap. Lebuh ke nyabak nya tadi pa penyinu enggau penyayau sida iya ke iya. Nyadi ku jerita ke ditampung tu tadi nya pengelama orang nyenggai ajan tujuh hari tujuh malam. Sekumbang ka di sengai nya tadi tubuh ajan tu nadai bebali nadai bebau. Meruan baka ke tinduk belama. Sebuti iya nya enda bejaku. Lebuh ke nyelai nya tadi limau meh. Iya ke bendar amat nyabak ku cherita. Nadai nginsit mimit tudah limau tu. Makai enda semua enda ngirup enda sekumbang tujuh hari nya tadi. Laban buak iya ke panjai dia deh lalu dibelit ke iya ngagai mua iya buak nya tadi. Empa pemendar limau tu ke nyabak. Au nya udah tujuh hari berentak. Nya baru sida iya nganjung ajan ngagai tuchung Bukit Legai seberai rumah sida iya empu. Dia majan seduai mengga tu selalu betemu enggau Keling seduai Raja sereta enggau sida bukai lebuh sida iya ke selalu ngayau ngagai menua munsuh. Udah pemarai ajan nya tadi rumah sida iya pan nyu puang bendar. Nyu berasai sunyi nyu sinu tang naka iya mah semua sida nya tadi tang nyu jenuh magang magang. Utai nadai mengkeritik manuk babi nadai memunyi baka ke nemu bebasa ka pemarai ajan. Nembiak pan nadai ga inggar nadai nyabak nadai semua. Ya nyalai ba tusun ke sekali tu. Aku ngelengka ka cherita ajan tu nangka tu dulu. Jadi udah tu kita ka ninga ke iya ba tusun ti ke 14. Mupuk dulu aku ninggal ka kita.